Thank you. Thank you. It's very hot. It smells absolutely wonderful, Martha. Come along now, move it. Good cows. Perfect.